Bertiga tuh. Di? 5, 7, Emang kenapa? 9. Kenapa? Hah? Kenapa? Kagak boleh. Itu katanya nih kalau lu foto dalam keadaan ganjil, apalagi di tanggal genap, lu bakal ditilang. Apaan sih, Cing? Gendang-gendang lu. Gua gak tahu nih udah malam. Kenapa sih? Gendang, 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 gendang. Gendang doang kagak nyanyi-nyanyi doang. Kagak boleh. Ngapa sih? Ah, elah. Lu kagak tahu pamali apa? Kalau waktu udah malam kagak boleh nih mainan gendang-gendang meja. Apa sembari siul-siul apa lagi kagak boleh. Ngomel aja orang tua, heran gua mah. Udah buka dulu acara kita, ntar gua kasih tahu lu pamali. Balik lagi di madep belakang. Percuma madep depan kalau kagak ada yang kenal. Nah, ih. Deh kan, deh. Ye, gua kasih tahu nih sama lu kagak boleh tuh gendang-gendang meja, main mukul-mukul meja, siul-siul, apalagi kalau udah malam. Pamali kata orang dulu. Apaan sih pamali lu mancing, ah elah orang. Ah ini aja ngapa dah? Lu ngerti gak sih? Apaan? Lu ngerti pamali gak sih? Pamali itu larangan orang-orang dulu nih, orang-orang tua kita. Hah? Itu larangan atau pantangan yang tidak boleh dilakukan. Yang apabila kita melakukannya biasanya ada dampak kejadian tuh sama diri kita. Biasanya kejadian yang buruk-buruk atau kejadian yang emang kita kagak mau atau kita kagak arepin. Apa sih kagak paham dah emang dah. Orang dulu. Bocah sekarang mah kagak ngerti yang namanya pamali. Ya makanya apaan kasih tahu. Ini lu masih kagak boleh timbang nebok-nebok meja. Kalau kata orang dulu, lu mukul-mukul meja, lu siul-siul di malam hari, apalagi siul tuh. Ntar bibir lu digampar setan. Mau lu? Jangan ketawa, ini gua serius. Lu, aduh Cik, itu kata siapa sih? Kata orang dulu, kata orang tua kita dulu, kita kudu hormatin, Yud. Iya, ya cuma, ya masih digampar setan mulut gue, Cing. Lah, kagak mau kan lu digampar setan, sakit pasti tuh. Lah iya, maksudnya curang amat, gua kagak bisa gampar dia, dia bisa gampar gua masa. Nggak bisa gampar balik lu ya? Iya. Karena kagak kelihatan. Lah. Nah, maka dari itu jangan dilakuin tuh. Lah emang pernah ada apa kejadian begitu digampar setan? Ya ada, orang yang kalau misalkan balik dari mana, dari Bulakan, mau balik dari kuburan, tiba-tiba bibirnya melengsoy. Itu? Itu digampar setan. Ah elah. Tiba-tiba pipinya biru. Pipinya tuh, biru? Iya tuh lantaran biasanya kagak sopan di tempat orang, kagak numpang-numpang biasanya tuh. Lewat kuburan sial siul sial siul, lewat tempat sepi sial siul sial siul. Bukannya baca doa. Hah lu. Iya, yaudah maaf dah kalau begitu. Ya udah kasihan nih. Kasihan sekalian nih gua kasih tau sama lu pamali apa aja yang kagak boleh dilakuin nih, yang kata orang dulu yang kalau dilakuin tuh berdampak negatif sama diri kita. Oh iya, berarti pamali itu larangan, larangan, begitu. Pantangan dah. Pantangan. Gua kasih tahu nih. Ya coba dah. Misalkan nih kayak lu nih, model lu nih yang bujangan, kagak dapet wadon, jomblo seumur hidup. Ya ilah amit-amit lu. Gitu. Ngomong. Itu bisa jadi karena lu sering duduk depan pintu. Hah? Apaan ngaruhnya sih, Cing? Iya, kalau lu duduk depan pintu, kalau kata orang dulu, lu jauh dari jodoh. Lu tapi duduk dekat ke pintu. Iya, makanya. Lah, bener itu. Duduk depan pintu. Lu jauh dari jodoh. Bagaimana sih maksudnya? Ah, lu agak paham. Ya pokoknya orang dulu ngomongnya begitu. Kalau lu padahalnya nih sisi positifnya kalau lu mau tahu, kalau lu duduk depan pintu, berarti lu kan ganggu jalan orang. Lah ya udah ngomong aja berarti, Cing. Lu jangan duduk depan pintu dong, gitu ngalangin ya, orang. Ntar kalau cuman bilang ngalangin orang, lu lakuin lagi, lu jadi kagak takut. Kalau lu gua bilang jauh dari jodoh kan lu takut. Lu kan takut kagak kawin-kawin. Ah, susah banget orang dulu. Temen lu udah pada hajatan, udah pada ngawinin anak orang, udah pada bakar petasan, udah pada masang janur. Lu masih bae nontonin dangdut. Ah, berarti masa aye kagak boleh duduk depan pintu pisan, Ya Cing? kagak boleh. Kagak boleh banget nih. Apalagi pintu rumah kita lu tahu sendiri udah keropos. Ntar kalau lu senderin rusak. Roboh. Mm-mm. Di rumah orang nggak boleh juga. Kagak boleh. Lu mah pantasnya duduk di jendela no. Lah, Biar kayak burung kakak tua. nangkring aja gue. Udah itu nggak boleh. Ya Kalau udah. kata orang dulu. Iya. Ada lagi mitosnya nih. Kalau kata orang dulu nih, lu kagak boleh tidur tengkurep. Apaan dah? Ntar emak bapak lu meninggal. Tidur tengkurep. Emak bapak lu meninggal. Iye. Apaan lagi sih, Cing? Ngapa ada-ada aja dah? Ya Allah. Lah kan tidur tengkurep doang. Lah Ya, emang pokoknya apa sih? begitu dah. Lah, sekarang aja tanya, mending tidur tengkurep, mending tidur telentang. Lah, tidur tengkurep orang tua meninggal, tidur telentang kita yang meninggal. Apa kita yang meninggal? Tidur nelentang. Oh, iya. Lagi tidur nelentang. Iya. Hah? Milih mana? Ribet banget, timbang tidur aja terserah apa dah. Telentang salah, tengkurap salah. Lagi apa tadi tengkurep? Tengkurap. Apa katanya? Emak bapak lu meninggal. Lah kalau udah pada meninggal? Nggak apa-apa bebas. Boleh. Kalau lu udah yatim piatu, boleh. Lu mau tidur tengkurep, lu mau nungging, ya. Lu mau kaki lu di atas, pala lu di bawah kayak kalong. Bodoh amat. Bebas lu tidur, mau posisi kayak apa juga kalau udah yatim piatu mah. Apa ada-ada aja dah, yalah. Ngerti? Ngerti, iya. Berarti dah begitu. Deh, pokoknya jangan tidur tengkurep. Mm-mm. Padahal mah maksudnya orang tua dulu baik. Kalau Apa? lu tidur tengkurep, itu pernapasan lu tuh tidak leluasa. Oh iya, Iya. kalau begitu memang suka nyesek namanya tidur Iya kan? tengkurep. Bener. Apalagi lu kalau suka direp-erep tuh, iya. Idih. Kalau lu lagi tengkurep, direp-erep kan Iya bener. bingung, ribet. Ribetnya? Ya lu kagak bisa ngeliat siapa yang nindiin lu. Kalau lu tengkurep. Iya nggak? Nggak, kalau mending nggak usah rep-repan, Cing. Hah? Mending nggak usah rep-repan. Elah, mau tengkurep, mau telentang, namanya yang rep-repan mah kagak enak, Cing. Nah kalau kita telentang, kita direp-rep, kita masih tahu siapa yang nindiin kita. Ah, iya sih, bener. Nah, Iya bener, bisa ngeliat ya. bisa ngeliat, bisa suruh pergi, pergi lu gitu. Kita Oh, iya. bacain ayat kursi apa surat An-Nas juga pergi tuh setan. Lah kalau tengkurep, kita mana tahu? Lah kalau kita ketiduran habis dipijit, Itu beda soal. lah kan Yud. tidur juga. Maksudnya Namanya habis kagak, kalau tiduran lagi dipijit kan nggak sampai pules. Gitu. Biasanya kan kalau dipijit telentang juga kan paling 30 menit. Habis itu suruh balik badan. Iya? Iya nggak? Balik badan mas, gitu kan? Hah? Gua tahu kelakuan lu. Iya. Emang Cing nggak punya temen terapis. Bagus, bagus banget dah anjing. Cing begini udah gaul nih, cakep nih. Iya. Temen Cing mah banyak yang terapis, no. Nah, yang ngontrak di sini juga ada terapis lu. Ah, kagak yang tahu. bener lu. Lo ngapa kagak ngasih tahu gua, Cing? Cing juga jarang keluar pijit juga karena ada di sini. Enak bener punya kontrakan lah. Udah, pokoknya itu nggak boleh lu tidur telentang. Iya. Telentang. Iya, Tengkurep. telentang nggak boleh, nelentang nggak boleh. Iya. Maksudnya tidur tengkurap nggak boleh. Iya, tengkurap. Itu pamalinya ntar emak bapak lu mati. Katanya begitu. Katanya begitu. Ada lagi kak? Ada. Apaan lagi? Itu lu kalau foto, itu lu kagak boleh ganjil orangnya. Lah, emang apa? Bertiga tuh. Di? 5, 7, Emang kenapa? 9. Kenapa? Hah? Kenapa? Kagak boleh. Itu katanya nih kalau lu foto dalam keadaan ganjil, apalagi di tanggal genap, lu bakal ditilang. Lu nambah-nambahin lu, Cing, lu. Enggak, ini mah gua bercanda yang barusan. Kan biar ice breaking aja. Oh, iya bener. Maksud gua, kalau lu foto tapi orangnya ganjil, biasanya tuh bakal ada yang mati salah satu. Katanya Yang begitu. di dalam fotonya tuh. Bakal ada yang mati salah satu. Salah satunya yang ada di foto itu bakal mati. Yang dua hidup terus berarti. Iya. Nah, kita nggak tahu yang mati yang mana nih. Biasanya random aja gitu. Pemain bola 11. Apa lu? Main bola 11. Lah, itu kan Dipoto kagak? Dipoto pas mau main. Tapi kan belakangnya penonton kelihatan. Lah, tapi kan yang dipoto pemain bolanya, bukan penontonnya. Tapi kan penonton kelihatan masuk dalam foto. Ayo, ayo kita hitung dah, ayo di foto itu tuh, di poster Juventus, ayo. Hitung penontonnya kalau ganjil juga. Ya, Jangan, nggak usah pemain bola, trio wek-wek, ayo. Bertiga. Panjang umur sampai sekarang. Iya, masih wek-wek. Tapi kan bubar udah kagak ada. Lah, tapi kan berarti kagak bener itu kan, itunya, mitosnya apaan tuh tadi namanya lu bilang, Cing, pamaliknya. Ya pokoknya lu nurut Lah, masa aja. Trio wek-wek fotonya kudu berempat lah, bukan trio namanya. Bagaimana sih? Namanya tiga ganjil bukan? Ah, lu mah, Yud. Ya, gua lagi aja yang salah. Nggak, maksud gua nih begini, maksud gua nih ya, gua lurusin ya. Nah, gua lurusin. Kalau lu foto bertiga tuh di tempat yang angker, itu yang kagak boleh. Maksudnya begitu. Ah, lu aja nambah-nambahin. Tadi lu bilang cuma foto ganjil doang, sekarang Ini ada gua di tempat tambahin. angker. Ya kan gua lupa kalau pemain bola 11. Dia juga foto juga. Ih, kan lu ngaku kan lu. Ya tapi kan stadion kagak angker. Eh, lu nggak tahu stadion banyak yang angker. Stadion mana yang angker? Stadion kosong. Ya di mana nggak ada? Ya yang kosong yang lagi nggak ada main bolanya. Ih, Ya berani nggak, Cing, coba main ke stadion. Ayo. Ya ogah kan. Orang kagak punya izin. Lu mau nyeloncong banget sama orang tua. Nyeloncong apaan lagi Ngelawan sih? mulu. Kagak ngelawan kan, aing ngomong bener, Cing. Cing bilang tadi ganjil, ganjil. Pemain bola 11, pemain futsal 5, trio wek-wek 3. Encing yang ngeyel jadi orang tua. Nah, ampun dah. Dibilangin sama orang muda pinter, dibuka dulu tutupnya kalau mau. Gua tahu. Encing lu biar kata bego juga kalau minum mancing tahu yang namanya tutup dibuka. Iya, habis itu ini ditaruh, tutupnya dulu. Itu kan mau lu. Hah? Emang anjing lu. Punya ponakan. Agak sopan banget sama orang tua. Aduh, ngorok lagi aja gue deh. Aduh. Iya begitu. Ya udah ya. Ini maksudnya Pak Mali mah maksudnya mah baik kali ya sebenarnya, Cing ya. Maksudnya mah baik. Maksudnya kalau bertiga mah ya udah pulang aja, kagak usah foto. Cinta dulu orang lagi minum apa sih? Apalagi lu kagak bawa kamera. Ngapain foto? Hah? Iya benar-benar. Berarti itu sebenarnya lu kagak boleh foto kalau orangnya ganjil, udah gitu nggak ada yang bawa kamera. Jangan kali-kali lu foto, karena ngerepotin pasti. Terus ada lagi tuh, nih lu kalau makan gue tahu banget lu kalau bekas lu makan tuh masih banyak sisanya. Lah emang apa sih? Lah namanya kenyang. Ya, makan kudu dihabisin, Yud, dibersihin piringnya, kagak boleh nyisa. Kenyang. Emang apa ya? Kalau nyisa ntar ayam lu mati. Lah kan gua kagak miara ayam. Makanya lu miara. Lu ngelawan mulu, lu miara mulai sekarang lu. Emang gua kagak punya ayam, ayam gua mati. Ya lu beli sekarang. Ya ngapain gua beli kalau habis itu ayam gua mati? Ya supaya Pak Mali ini bekerja, yuk. Kalau ada Pak Mali tapi kagak ada korbannya kan kesian Pak Malinya. Aduh gua kaget. Aduh perut gua sakit dah, Cing, dah lu mah ada-ada aja lu ah. Tuh kan perut lu sakit, kualat sih lu sama gua. Gua kasih tahu nih sama lu, ada Pak Malik, lu kalau makan dihabisin. Kalau lu kagak makan, kalau lu makan kagak dihabisin, ntar ayam lu mati. Nah sekarang kan lu kagak punya ayam, ya. Lu beli. Udah pada udah. Maksudnya apa anda gitu? Maksudnya biar kagak sayang nasinya begitu. Udah ngomong aja ya jelas. Kan Pak Mali bunyinya begitu, Yud. Kasih terang-terangan aja bilang nih ini dulu ayo dikasih tahu sama emak begitu. Lu jangan itu lu kalau makan habisin lu ntar nasinya nangis. Lah mana? Sampai sekarang aing makan kagak habis nasi, kagak pernah nangis. Nangis Yud sebenarnya sama dia. Lah, Ih, lu nggak tahu kan dia tutup muka. Gak kelihatan kan dia nangis apa kagak. Kagak. Nangis. Ya, kak nasinya mana nangis? Lu mah yang masuk logika aja, ngapa sih, Cing? Yud, Kagak. Pamali emang bunyinya begitu. Lah iya, tapi kan kagak begitu, kagak, bukan nasinya yang Ya, kalau mau nangis. maksud benernya mah nih gue tahu. Ah. Maksudnya lu makan, kan keadaan lagi susah nih. Heeh. Ya lu jangan sia-siain, lu habisin. Lu kudu mikirin saudara-saudara lu di sono yang kagak bisa makan gitu. Iya sih, itu gimana namanya kenyang, cuma maksud ayam. Cuman tuh pamali bener tuh bunyinya begitu. Kalau lu makan kagak dihabisin, ntar ayam lu mati. Bener tuh. Ini. Lu kenapa ketawa sih? Ya lu tiba-tiba begini nunjuk, ya gua kaget apa? Ya gua mau nunjuk siapa lagi orang di depan gua lu. Iya, bener juga sih. Nunjuk orang yang di sana. Iya, kenapa? Ini mitos sudah pernah kejadiannya sama Kolonel Sanders. Yang punya KFC. Ya itu begitu mah ayam makan nggak usah habis. Dia makan kagak dihabisin, lu saban ke KFC ayamnya pada mati. Cing, masa kita makan ayam hidup? Ya mati dong di KFC mah, apa gimana sih? Lu mah ampun dah. Ih. Gak kepercayaan lu sama mancing lu. Lah iya percaya, ayah percaya itu ayamnya mati. Ya mati kan ayam? Lah mati. Ya udah. Dia udah mati mah. Berarti bener dong Pamal itu. Ah, elah tahu ah. Lu punya encing kagak ada ininya banget dah. Mikir ngapa cing mikir. Lu yang kebangetan goblok. Gua lagi aja. Hah? Gua lagi aja. Udah nurut aja apa Iya, kata gua Pak nurut. Mali. Iya, nurut. Tujuannya nurut. mah orang tua dulu tuh ngasih tahu kalau hidup emang kudu lurus, kagak boleh kita belok-belok ke sono kemari, ke sono kemari. Ikutin aturan yang ada. Iya, ya Hah? udah. Iya. Ya ayah juga nurut, ya udah, ayah kagak ya begini-begini lagi Itu kagak. barusan. Kan contoh. Hah? Contoh. Biarin ntar bibir lu digampar setan, gua kagak tolongin. Ah, elah, lu mah awas lu kalau gua nggak digampar ya udah. Hah? Ah, ya, lihat aja digampar apa Ya kalau enggak. lu nggak digampar, gua yang gampar. Biarin gua dikata setan juga. Cing, kalau begitu mah udah berarti langsung aja lu gampar, ngapain pakai nakutin ntar digampar setan. Mulai serencing setan lu. Tuh, lu ngatain gua. Mana ngatain Lu sih? pengen digampar. Mana ngatain? Lu barusan kencing setan gitu. Lah, siapa yang ngomong? Barusan lu yang ngomong. Di, lu aja salah denger kali, Cing. Ah. Gua denger, gua gini-gini gak budek, Yud. Hah? Gua kagak budek. Kagak, lu aja perasaan. Ah, lu. Orang gua kagak ngomong apa-apaan. Lu sama orang tua juga nih, ngelawan sama orang tua juga pamali lu. Kagak, Cing, kagak ngelawan. Siapa yang ngelawan sih? Kagak. Ya, lu pokoknya kagak boleh tuh ngelawan sama orang tua deh. Udah ya, maaf. Udah maaf dulu dah. Dah. Nah, ditutup dulu tuh. Apanya? Ya, ini program kita. Lagi kesel gua sama lu. Ya elah. Biarin bener lu, bibir lu digampar sama setan lu baru lu. Ya, bisik banget lu ah. Deh teman-teman, makasih udah nonton. Pokoknya jangan lupa subscribe, di like, di share videonya, ame. Jangan lupa komen pokoknya ya. Jangan di skip iklannya biar encing aye kaya. Gua doain yang nonton juga biar pada kaya, amin. Pokoknya. Deh. Nah, ya makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah.